Ste znali, mladen kušnic, da bebe, da nemaju kaj žvakati, počnu plakati. Da koji ne znaju plivati, ne moraju isplivati. Da je svima bolje, ako oni kaj nekaj kažu, ne lažu. Ni lako tak, navek znati kak. Da god moraš neka biti, tam ti ne mre dobre biti. Ak ti se desi da ti bedast jesi, nemoj priznat niko. U brkim se kesi, ak to jesi. Celi život človek bi još nekaj trebal. Za nekaj bi se ogrebal i nekaj bi ukebal. Ne kužim, u čemu je fora, da nešće na tuđoj kući potpisat se mora. Kaj bi ja dal, da sam prije znal. Baš je grdo, baš je loše, da se novci lako troše.